Kole ke u fakamalumalu atu ai pē muʻa ʻi he ngaahi tala fakatapu kakato ʻa e fonua. Fakaʻatā ange pē muʻa ʻa e paenga ni ke fofola atu e fala kae fakahoko ha fetapa mo e loto fakaʻapaʻapa moʻoni ki he Tonga kotoa pē. Mālō e lelei ki he ʻaho ni kāinga fanongo. Talitali fiefia kotoa kimoutolu ki heʻetau sēnolo pea mo e ngaahi tala ʻo Tonga. Ko e ʻaho 11 foki eni ʻo ʻEpeleli 2023. Pea ko ʻetau polokalama ki he ʻaho ni, te u ʻoatu ia pea mei he chapter, pe ko e ngaahi series ko eni ʻoku felāveʻi pea mo e Haʻa Tuʻi Kanokupolu. ʻA ia ko e polokalama e ʻaho ni, ko ʻetau episode fika 57 ia pea mei he ngaahi series ko ia. Ko e kaveinga te u lave ki ai, te u talanoa ki hono fakapoongi ʻo Tupouniua. Ka kimuʻa ke tau hoko atu, ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu ʻi he ngaahi tala fakatapu kuo muʻaki. Tomuʻa ke u ngāueʻaki pē ha ngaahi lea faingofua, koeʻuhi ke mahinongofua ʻetau pōtalanoa. Ko e talanoa mālie moʻoni ʻa hono fakapoongi ʻo Tupouniua. Pea ko e ngāue ko eni, naʻe kaunga tonu ia pea mo e kau toʻa ʻe toko tolu ʻa Tonga ʻi he ʻaho ko ia. Ko e ʻuluaki ko Tupoutoʻa, ko e ua ko ʻUlukālala Ua, pea ko e tolu ko Tupouniua. Ka ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga ke u folahi atu ʻa e felāveʻi ʻa e toko tolu ko eni, pea tau toki hokohoko atu ai pē. Ko ʻUlukālala Ua pea mo Tupoutoʻa, ko e ongo half brother eni. ʻA ia naʻa na faʻē taha kia ʻUlukilupetea. Kae tamai ʻa ʻUlukālala Ua ia kia ʻUlukālala ʻUluaki. Pea tamai ʻa Tupoutoʻa ia kia Tukuʻaho. Pea ko Tukuʻaho foki ko e Tuʻi Kanokupolu hono 14 ia. Ko e felāveʻi ia ʻa ʻUlukālala Ua pea mo Tupoutoʻa. Pea ko e felāveʻi ko ē ʻa ʻUlukālala Ua pea mo Tupouniua, ko e ongo half brother pē mo eni. Naʻa na tamai taha pē kia ʻUlukālala ʻUluaki. Ka naʻe faʻē ʻa Tupouniua ia kia Fehiʻa. Ko Fehiʻa ko e ʻofefine ia ʻo Fuimaono pea mei Niua. Pea naʻe ʻosi mahino pē foki ko ʻUlukālala Ua ia naʻe faʻē ia kia ʻUlukilupetea. Kapau naʻa mou manatu ki heʻetau ngaahi polokalama kimuʻa, naʻa ku talanoa ai ki hono fakapoongi ʻo Tukuʻaho. Pea ko hono fakapoongi ko ē ʻo Tukuʻaho, ko Tupouniua naʻa ne fakahoko ʻa e ngāue ko ia. Pea ko e talu ʻa hono fakapoongi ʻo Tukuʻaho, mo e toka ʻi he loto ʻo Tupoutoʻa ke ne sāuniʻi ʻa hono fakapoongi ʻa ʻene tangataʻeiki. Pea ko e ʻosi ko ē ʻa e tauʻi ʻe Fīnau ʻUlukālala Ua e kolotau Nukuʻalofa, pea naʻe foki leva ʻa Fīnau ʻUlukālala Ua ʻo nofo ʻi Haʻapai. ʻA ia ko e foki ko ena ʻa Fīnau ʻUlukālala Ua ʻo nofo ʻi Haʻapai, ʻo na fuʻu vāofi ʻaupito naua ia pea mo Tupoutoʻa. Vāofi ʻaupito ʻa Fīnau ʻUlukālala Ua ia pea mo ʻene half brother ko eni ko Tupoutoʻa. Pea hangē pē ko ia naʻa ku ʻosi lave ki ai, naʻe nofo pē pea toka pē ʻi he loto ʻa Tupoutoʻa ke ne sāuniʻi ʻa hono hanga ʻe Tupouniua ʻo fakapoongi ʻa ʻene tangataʻeiki ʻa Tukuʻaho. Pea naʻe lau ʻe Tupoutoʻa ia e foki atu ko eni ʻa Fīnau ʻUlukālala Ua ʻo na nofo ʻi Haʻapai, ko e faingamālie eni ke ne tafutafu ai ha ʻita pea mo ha meheka ʻi he loto ʻo Fīnau kia Tupouniua. Pea naʻe ʻoange leva ʻe Tupoutoʻa ʻa e ngaahi fakakaukau naʻe ʻikai ke sai ʻo felāveʻi pea mo Tupouniua kia Fīnau. Naʻe pehē naʻe tala ʻe Tupoutoʻa kia Fīnau, ʻoku siʻisiʻi ʻaupito ʻa e tukuhau mai ʻoku tānaki ʻe Tupouniua. Pea naʻe toe fakahā ʻe Tupoutoʻa kia Fīnau ke ne fakatokangaʻi ʻoku ʻalu pē taimi ke toe tupulaki ange ʻa e mafai fakapolitikale ʻa Tupouniua. Pea kapau ʻe taʻetokanga ʻa Fīnau, ʻe malava ke puleʻi ʻe Tupouniua ʻa Tonga kotoa. Pea naʻe fakakaukau leva ʻa Fīnau ki he ngaahi kaveinga ko eni naʻe fokotuʻu atu ʻe Tupoutoʻa. Pea fakaʻosi ʻaki ʻa hono fokotuʻu atu ʻe Tupoutoʻa ko e solovaʻanga ʻo e ngaahi palopalema ko eni, pea mo hono kei pukepuke mafai fakapolitikale ʻa Fīnau, ʻoku taha pē hono solova ko hono fakapoongi ʻo Tupouniua. Naʻe faifai pea loto ʻa Fīnau ki he fokotuʻu naʻe fakahoko atu ʻe Tupoutoʻa. Ka ko e talanoa mālie naʻe fakahoko ʻe Lātūkefu. Pehē ʻe Lātūkefu ko e talu hono fakapoongi ʻo Tukuʻaho, tangataʻeiki ʻa Tupoutoʻa, mo e tukupā ʻa Tupoutoʻa, ʻe ʻikai ke toe inu ia pea mei he tafaʻaki ko eni e foʻi niu ʻi ai hono take, kae ʻoua leva kuo ne sāuniʻi ʻa hono fakapoongi ʻa ʻene tangataʻeiki. Mālie foki ʻa e kuonga ko eni, he ko Tupouniua naʻe pule ia ʻi Vavaʻu. Pea pule leva ʻa Fīnau ʻi Haʻapai. Ka ko e taimi tatau pē naʻe under mai pē ʻa Vavaʻu, neongo naʻe puleʻi ʻe Tupouniua, ka naʻa nau fakaongoongo kotoa mai pē kia Fīnau. Ko e pule ko ē ʻa Tupouniua ʻi Vavaʻu, naʻa ne puleʻi lelei ʻaupito ʻa Vavaʻu. Pea naʻe ʻosi mahino pē ko Tupouniua ia ko e toʻa. Ko e tangata eni naʻe angalelei ʻaupito. Tangata taʻe loto tō. Pea koeʻuhi ko ʻene ngaahi ʻulungaanga ko ia, naʻe ʻofeina ʻaupito ʻe he kakai Vavaʻu ʻa Tupouniua. Pea ko e ngaahi faʻufaʻu ko ena ʻa Tupoutoʻa ke fakapoongi ko ē ʻa Tupouniua, naʻe pehē naʻe ʻosi laveʻi pē ia ʻe Tupouniua. Naʻe ʻiloʻi pē ia ʻe Tupouniua ʻoku ʻi ai e faʻufaʻu ʻa Tupoutoʻa pea mo Fīnau ʻUlukālala Ua ke fakapoongi ia. Ka naʻe ʻikai ke tokanga ki ai ʻa Tupouniua ia. He naʻe fakahā ʻe Tupouniua ki he taha ʻene kau muimui, neongo pe ko e hā ʻa e fefeka ʻa e pule ʻa Fīnau, ka he ʻikai pē fakafepaki ia ki ai. Pea fai foki hono faʻufaʻu ko eni ʻe Tupoutoʻa ke fakapoongi ʻa Tupouniua, ʻo feʻunga tonu ia pea mo e kātoanga ki he teuteu mali ko eni ʻa e ʻofefine ʻa Fīnau, pea mo e Tuʻi Tonga ko eni ko Fuanunuiava. Ko Fuanunuiava foki ko e Tuʻi Tonga hono 38 ia. Pea ko e kātoanga ko eni, naʻe pau ai ke folau mai ʻa Tupouniua pea mo ʻene kāinga mei Vavaʻu ke nau ō mai ki he kātoanga ko eni. Ko e pehē ʻe fakamatala ia ʻe Kolokoti, ko e efiafi ʻe taha naʻe teuteu ai ʻa Fīnau pea mo ʻene ʻofefine pea mo Tokiukamea ke nau fononga atu ki Māhinafekite, ke nau ʻaʻahi atu kia Tokemoana. Pea ko e efiafi ko eni, naʻe fekau ʻe Fīnau ke fekau mai ʻa Tupouniua ke nau ō fakataha, ke nau ō fakataha kia Tokemoana. Ko e fakamatala mālie ʻa Tokiukamea pe ko Malina ʻi heʻene account. Pehē ʻe Malina, ko e taimi kotoa pē ʻoku fononga holo ai ʻa Fīnau, ʻoku ne toʻo maʻu pē ʻene hele ʻo ʻalu mo ia. Naʻe foʻou kia Malina ia, pe ko e toki ukamea ʻa e efiafi ko eni, naʻe ʻikai ke toʻo ʻe Fīnau ia ʻene hele. Pea fehuʻi atu e toki ukamea kia Fīnau, ʻE fēfē hoʻo hele? Pea tali ange ʻe Fīnau, Sai pē ia. Tuku pē ia heni. Pea fononga atu leva ʻa Fīnau, pea mo toki ukamea, pea mo e ʻofefine ʻo Fīnau, ʻo nau fononga atu ki Māhinafekite. Ko ʻenau ō ke nau fakataha pea mo Tokemoana. Pea naʻe mahino pē naʻe kau mai pea mo Tupouniua ki he fakataha ko eni. ʻO pehē ko e ʻosi ko ē ʻenau fakataha pea nau foki mai, naʻe muʻomuʻa mai pē ʻa Fīnau, kae muimui mai ʻa Tupouniua. ʻA ia ko e taimi ia ko eni kuo ʻosi maau ʻa Tupoutoʻa ia pea mo e toko fā, nau toiʻi ʻa Tupouniua ke fakahoko ʻa hono fakapoongi. Pea naʻe kiʻi muʻa atu ʻa Fīnau ia ki muʻa kae muimui atu ʻa Tupouniua. Pea ʻohovale ʻa Tupouniua ʻi hono ʻohofi ia ʻe Tupoutoʻa pea mo e toko fā ko eni. ʻO kamata hono tā ʻo Tupouniua pea kaila Tupouniua, ʻOiauē Fīnau, te u mate. Ko e taimi ko eni ʻoku sio mai ʻa Fīnau ki hono tā ʻo Tupouniua, pea kaila mai ʻa Fīnau, ʻOiauē Seuke, kuo mate tangata. Pea feinga pē ʻa Fīnau hangē ʻoku ne feinga ke pehē ʻe he toʻa ko eni ko Tupouniua ʻoku feinga atu ke tokoniʻi. Ka ko hono moʻoni ia, naʻe ʻikai ke loto ʻa Fīnau ke ne tokoniʻi. Naʻe ʻosi taumuʻa pē ia ke mate ʻa Tupouniua. Pea pehē ko e fakamatala ko ē ʻa Kolokoti, naʻe tā he kau tangata ko eni pea mo Tupoutoʻa ʻa Tupouniua ʻo motu hono ongo uma. He naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻatau ia ʻa Tupouniua naʻa ne toʻo ʻi he efiafi ko eni. Pea ʻosi hono tā hono ongo nima motumotu, pea hoko atu ki hono fofonga, ʻo siʻi pekia ai pē ʻa Tupouniua. Ko e talanoa ko eni ia ko e talanoa mālie. He ko e pehē ko e ʻosi e ʻaho ko ia, pea ko e ʻaho ʻe taha naʻe fononga atu leva ʻa Fīnau pea mo ʻene faʻahi, pea mo e konga e faʻahi ʻa Tupouniua, ʻo fai hono tanu sino ʻo Tupouniua ʻi ʻUiha Haʻapai pē. ʻOku mahino mei he talanoa ko eni ʻa e kākā pea mo e pōtoʻi ange ʻa Fīnau ʻi hono faʻufaʻu ha hia ke fakahoko. He kapau te tau manatu ki he fakapoongi Tukuʻaho, ko Fīnau pē naʻa ne faʻufaʻu e fakapoongi Tukuʻaho. Pea fakahoko ʻe Tupouniua ʻa e ngāue ko ia, kae hola holo pē ʻa Fīnau ia ʻo feinga ke fakatonuhiaʻi ia, naʻe ʻikai ke kau ia ʻi hono fakapoongi Tukuʻaho. Pea ʻo ne aʻu mai ko eni kia Tupouniua, ko e meʻa tatau pē, fakahoko pē Fīnau pea mo Tupoutoʻa hono faʻufaʻu ke fakapoongi ʻo Tupouniua. Pea ʻunu leva Fīnau ia ki tafaʻaki, kae fakahoko ʻe Tupoutoʻa ia ʻa hono fakapoongi ʻo Tupouniua. ʻA ia ʻoku hā mahino mai heni ʻa e kiʻi poto ange ʻa Fīnau, pea mo ʻene ʻatamaiʻi ʻa e ngaahi fakapō lalahi naʻe fakahoko ʻi Tonga ʻi he ʻaho ko ia. Mālie foki hangē ko ia naʻa ku lave ki ai ʻi he kamataʻanga, ko Fīnau ʻUlukālala lāua pea mo Tupoutoʻa naʻa na faʻē taha naua kia ʻUlukihelupetea. Pea ko Fīnau ʻUlukālala lāua pea mo Tupouniua, naʻa na tamai taha naua kia ʻUlukālala ʻUluaki. Ko e ʻosi hono fakapoongi ʻo Tupouniua, naʻe ngaʻuta ʻa Vavaʻu Lahi. Pea naʻe hoko e ngaahi meʻa mālie ʻi Vavaʻu, pea mo Tongatapu, pea mo Haʻapai ʻi he ʻaho ko ia. ʻA ia ko e ngaahi kaveinga ko ia te u hoko atu ki ai ʻi he polokalama ka hoko mai. Ka tau vete muʻa ai ki he ʻaho ni. Fakaʻosi ʻaki ʻetau pōtalanoa, Fakamolemole atu kapau naʻe tō ha fetapa ki tuʻa. Fakaafeʻi atu ai pē kimoutolu ki he kahaʻu vave mai ki heʻetau sēnolo pea mo e ngaahi tala ʻo Tonga. Leveleva e fetapa, tuʻa ʻofa atu.